Gapuan ti kinaingit ng investigasyon dagiti kaming iti kapulisan ti ili abantay ti nakatambang ni Jaime Buesa hadiran nga nakatayan. Iti apo na nga ni Eliza Marie Soria. Ket mabigbigen no anya ti katatao dagiti sospek babaen met lang ti panangibaga mismo iti biktima ani Buesa. Dagiti masuspetya ket managan iti Jerry Corpus ken Pablito Busto addaan iti nananay nga tawen nga agnaid da nga dua iti barangay Sakuya, Santa Ilocos Sur. Kabigan tayo di panakaramid na, nag-follow up investigation tayo kasi kung ganito yung lakay, di nakalasa ito yung Jaime nga Buesa. At dami na ibaga ng duwa nga suspekta, so kay isoda Jerry Corpus, ken Pablito Busto, nga taga Sakuya, Santa Melang dito Napilaan iti kaso a frustrated murder ken murder dagiti duwa nga masuspetya ken iyor oray dalang iti mai-issue nga warrant of arrest tapno makimegen dagiti duwa nga masuspetya ani Corpus ken Busto. At laras na palayang ta aw pa malati aresto da ngem adami formal nga kon nga makayuli kami ti kon ti daromen di piskalya ket apaman nga rumor di aresto da ti adanto sa time ito nga panaresto kanyadan warin no adada ti pala Santa. Ken ilawlawag ni Police Senior Inspector Esteban Pastor nga saan nga attorney ni Buesa low graduate isuna ken saan pay isuna nga nakapag-bar exam. Impanamnama pa iti nasaong opisyal nga ikanatay tuman iti nananay nga impormasyon maipapan ken daytoy akaso inton sumarsaruno nga aldaw. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.